יום חמישי פרשת צו, ח' ניסן תשפ"ג, שנתנדב געווארן דורך ידידינו ר' משה בערגמאן, לרגל הכנסתו בבריתו של אברהם אבינו, פון זיין קינד דער אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין צו זען אסאך אידישע נחת לגדלו לתורה ולחופה ולמעשים טובים. דא די באוואוסטע אור החיים הקדוש אין פרשת בלק קל מוציאם ממצרים, אז אידישע קינדער ווען ס'קומט פסח ביינאכט שטייט נישט אין די לשון אז ס'איז א לשון עבר, דער אייבערשטער האט זיי ארויסגענומען פון מצרים, נאר מוציאם איז א לשון פון הווה, אז דער אייבערשטער נעמט זיי ארויס פון מצרים. און דער אור החיים הקדוש ברענגט אז וואס איז די פשט פון דעם? ווייל די יודעי פנימיות התורה זאגן כי כל ליל פסח מתבררים כוחות הקדושה מהקליפה, יעדן יאר די נאכט פון פסח ווערט נתברר די כוחות הקדושה פון די קליפה, דאס הייסט אידישע נשמות ווערן אפגעטיילט פון די נישט גוטע זאכן, און אידן גייען ארויס פון זייערע פראבלעמען און זייערע קליפות וואס זיי לאזן זיי נישט זיך מחבר זיין צו די רבונו של עולם. און דאס איז די עומק, זאגט דער אור החיים הקדוש אז בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, ווייל דו דארפסט פארשטיין אז בשעת מעשה וואס דו זיצט פסח ביינאכט, ביסט מקיים די מצוות, איז דער אייבערשטער נעמט אונזערע נשמות און ער הייבט זיי און ער רייניגט זיי און ער ברענגט אז ס'זאל נישט זיין קיין תערובות פון רע אין די קדושה. און ווען אידן האבן נישט קיין תערובות רע וואס זענען אין די קדושה איז דעמאלטס קומט אויס אז אידן זענען בשלימות המעלה און דעמאלטס זענען זיי העכער ווי מלאכים. פאר דעם די המשך פון די פסוק אין בלק איז כי עשו אמר ליעקב מה פעל קל, וויבאלד אז אידן זענען בעצם העכער ווי מלאכים און דער אייבערשטער איז נאנט מיט זיי אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע פארנעם, אבער די פראבלעם אלעמאל איז אז ס'איז אויסגעמישט אביסעלע קליפה, אביסל רע, אביסל עבירה אין די קדושה, אבער ווען דער אייבערשטער רייניגט זיי, און אידן זענען ברום המעלה, וואס הייסט א איד, זענען זיי במציאות א אנדערע נברא, זענען העכער ווי די מלאכים. יעצט, מיר ווייסן אז די סדר נאכט האבן צדיקים געזאגט אז ס'איז א סדר לכל השנה, דאס הייסט אז ס'דא פעולות, מצוות, א סדר פון זאכן וואס מ'טוט פסח ביינאכט, וואס איז ס'איז מסדר דעם מענטשן, ס'שטעלט אים אין ריכטיגע פלאץ אז ער זאל זיך קענען צוריקשטעלן וואו ער דארף זיין, און ס'הייבט זיך אן קדש ורחץ. שפעטער איז דא די גרויסע עבודה פון מגיד מיט די דיבור קען זיך א מענטש אינגאנצן רייניגן אינגאנצן מסדר זיין, אבער נאך פארדעם איז דא די קדש ורחץ. איז צדיקים האבן געטייטשט זה בכה וזה בכה, אבער דאס איז דא פון צענדליגע צדיקים בעלי רוח הקודש אז מ'רעדט וועגן קדושה וטהרה, אז דער מענטש רייניגט זיך, דאס איז ורחץ, דאס הייסט ער נעמט אוועק עבירות, און קדש איז א לשון פון קדושה, וואס איז די חילוק צווישן קדושה מיט טהרה? ווייל טהרה מיינט א מענטש נעמט אראפ טומאה, און קדושה מיינט אז ער גייט נאך ארויף העכער. איז קדש ורחץ מיינט דאס וואס א מענטש דארף זיך רייניגן פון זיינע עבירות און דארף זיך העכערן, דארף זיין קדוש. און די צדיקים אלע רעדן ארום אז פארוואס איז קדש פאר ורחץ, ס'וואלט געדארפט זיין פארקערט, ווייל ערשט נעמט מען אראפ די עבירות, און נאכדעם וואלט געדארפט זיין העכער, מען גייט מדרגה לדרגה, נאכדעם וואס א מענטש איז זיך רוחץ, שפעטער קען ער אפילו ארויף גיין העכער מיט קדש. און צדיקים ברענגען אז סור מרע דורך עשה טוב, איינע פון די מהלכים, אז א מענטש ווייסט זיין גדלות מיט אלעס, שפעטער קען ער זיך רייניגן, אמאל דארף מען עוסק זיין אין סור מרע דורך עשה טוב. לאמיר עס אביסעלע פארשטיין מער יסודיות'דיג, אריין אין די הגדה אריין, אריין אין דעם סדר הלילה. די מצוה פון מאכן קידוש, און ספעציעל יום טוב, איז בעצם אז מען זאל מאכן א ברכה וואס הייסט ברכת המצוות. מיר ווייסן אז ס'איז דא מצוות א מענטש איז מקיים, לולב, מצה, זאגן הלל, א גאנצע רשימה פון מצוות וואס חזל האבן אונז אוועק געשטעלט אז פאר דו טוסט די מעשה מצוה זאלסטו מאכן א ברכה וואס זאל זאלסט ארויסברענגען די נקודה פון די מצוה, דו זאלסט זאגן פון דיין מויל ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, און ענדיג צו, על נטילת ידיים, על נטילת לולב, על אכילת מצה, לקרוא את ההלל, על מקרא מגילה, א גאנצע רשימה, ברכת המצוות. ס'איז אסאך מאל גערעדט אז די ריטב"א אין פסחים דף ז עמוד ב' ברענגט אז די גמרות רעדן דאך ארום אז די ברכת המצוה דארפן זיין עובר לעשייתן, אז גלייך פאר דו טוסט די מעשה דארפסטו ארויס זאגן די ברכה, גלייך פארדעם, דאס הייסט עובר, נישט סתם פארדעם, ס'זאל זיין אזוי ווי מחובר מיט די מעשה אבער גלייך פארדעם, און די ריטב"א זאגט דארטן אין איינע פון די פשטים, וויבאלד אז די חלק הדיבור פון די מצוה איז דער ברכה. דו ביסט זיך מקשר דורך די מצוה צו די רבונו של עולם. אבער יעדער מענטש איז זיך מקשר ביי יעדע מצוה, זיין מחשבה טראכט פון דעם, און זיין מויל דארף עס ארויסרעדן, און נאכדעם דארף ער עס טון בפעולה אויך. איז די סדר ווי אזוי ס'דארף זיין איז טאקע אויף דעם אופן. דו טראכסט דו גייסט טון א מצוה, און דו זאגסט עס ארויס, אשר קדשנו במצותיו וצונו להניח תפילין, און דו ענדיגסט עס צו מיט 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 וקשרתם אליינס מיט דעם פעולה וואס דו טוסט. פסח ביינאכט און אלע ימים טובים, באלד וועט מען שוין זען וואס פסח איז מער, ווען מען זאגט, און שבת אויך, ווען דו שטעלסט זיך אוועק פרייטאג צונאכטס, ווען דאס איז און דו גייסט מאכן קידוש, דער פרייטאג צונאכטסדיגע קידוש איז א ברכת המצוות, אז דו גייסט יעצט היטן שבת, זאגט אשר קדשנו במצותיו וציוונו צו היטן שבת, מ'וואלט עס געקענט ענדיגן מיט צוויי ווערטער, אבער די מטבע שתיקנו חכמים, מטבע שטבעו חכמים אין ברכות איז געווען, אז דער ברכת המצוות וואס מ'זאגט אויף א שבת אדער אויף א יום טוב, זאל מען שוין אביסעלע פארברייטערן אויך, נישט מ'זאל זאגן נאר אשר קדשנו במצותיו וציוונו לשמור שבת, און מיט דעם האט מען געענדיגט, נאר מ'זאל שוין דארטן צולייגן א הקדמה, אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון. אין שבת זאגט מען אשר קדשנו במצוותיו ורצה בנו, בשבת קדשו באהבה רצה הנחילנו, מען נעמט דעם אשר קדשנו במצוותיו און מען איז מרחיב מער, וואס איז מען מרחיב מער? זייער פשוט, למשל אז מען קוקט יום טוב, יום טוב איז אנדערש ווי שבת, שבת זאגט מען ממש אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, נאר מען זאגט וואס שבת איז, יום טוב גייט מען אביסעלע צוריק און מען זאגט נישט נאר ספעציפיש צו די מצוה, אשר קדשנו במצותיו וציוונו צו טון די מצוה, נאר דו זאגסט יום טוב אזוי, ערשטע זאך ווי קומט דאס אז דער רבונו של עולם גיט אונז מצוות? זאגן מיר אז דו ווייסט וואס איז געשען, אשר בחר בנו מכל עם, די ערשטע זאך איז געווען אז ער האט אונז בוחר געווען, ער האט אונז ארויסגענומען פון צווישן אלע אומות, ער האט אונז בוחר געווען אז מיר זאלן זיין מיט א אנדערע תפקיד דא אויף די בריאה, און ער האט אונז מורא'דיג דערהויבן מיר זאלן זיין דערהויבענע סארט מענטשן ורוממנו מכל לשון. און ברגע וואס מיר זענען געווארן אנדערע מענטשן מיט א אנדערע תפקיד דא אויפן וועלט, וקדשנו במצוותיו. יא, וקדשנו במצוותיו. און וואס? און ער האט אונז געגעבן אסאך מצוות. איינע פון די מצוות איז ותתן לנו ה' אלקינו באהבה, עס הייסט ער האט אונז געגעבן מועדים, אונז געגעבן די מצוה חג המצות הזה. און נאכדעם פירט מען אויס אז די אלע מצוות בעצם, און ספעציעל א פסח ביינאכט איז נישטא קיין בעסערע צייט, איז זכר אז מיר זאלן געדענקען אז מיר זענען א אנדערע פאלק, זכר ליציאת מצרים, מיר האבן איין תפקיד ביי די מצוות זיך דערנענטערן צו די רבונו של עולם, און נאך א תפקיד ביי די מצוות אז מיר זאלן געדענקען אז מיר זענען אינגאנצן אנדערש, און וואס דאס איז א יסוד אויף אלע מצוות. בנו בחרת אותנו קדשת מכל העמים איז א נאכאמאל אויסגעפירט אז די רבונו של עולם האט אונז בוחר געווען, קומט אויס אז די ברכת המצוות וואס מיר זאגן ביי קידוש יום טוב איז איז מיר דאנקען יעצט די רבונו של עולם און מיר בענטשן, מיר מאכן די ברכה ארויסצוברענגען א ברכת המצוות אויף אלע מצוות, א ברכת המצוות אויף די יכולת צו טון מצוות, אז די ערשטע זאך האט ער אונז אנגעגרייט אז מיר זאלן זיין ראוי צו טון מצוות, מיר זאלן האבן א שייכות צו די גאנצע מושג פון טון מצוות, אויב אזוי קענען מיר פראווען א סדר נאכט, קען מען עסן מצה, קען מען זאגן הלל, און אזוי ווייטער. יעצט, דאס איז פשוט פארוואס דאס איז א הקדמה פאר אלעס, ווייל די ערשטע זאך דארף מען זאגן ווער דו ביסט, נאכדעם זאגן וואס דו זאלסט טון, אלעס איז דאך געבויט אויף דעם. שפעטער אז דער רבונו של עולם אפילו גיט א תורה, דער אייבערשטער האט נישט גלייך געגעבן די תורה, דער אייבערשטער ערשט זאך האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, דער אייבערשטער האט נישט גלייך געגעבן די משכן, אלעס איז געבויט אויף דעם, דער אייבערשטער האט בוחר געווען, שפעטער געקומען, ער האט אונז גענומען צו א בארג, און דער אייבערשטער האט אונז דארטן געזאגט והייתם לי סגולה מכל העמים, איך וועל אייך זאגן וואס ס'גייט זיין, איר גייט זיין זייער דערהויבן, איך גיי אייך געבן א תורה, איך גיי זיין מיט אייך ממש, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, אבער די יסוד הדברים איז, יציאת מצרים, ווייל דעמאלט האט אונז דער אייבערשטער אונז אונז געמאכט ווי א אנדערע סארט נברא. איינע פון די לשונות וואס מיר זאגן דא ביי קידוש איז ורוממנו מכל לשון, ער האט אונז געמאכט מיר זענען א דערהויבענע פאלק, א אנדערע סארט פאלק. יעצט מען דארף פארשטיין אזוי, ס'איז דא מענטשן וואס זיי דערהערן נישט דעם עומק, כ'מיין מיר קיינער, קיינער פון אונז דערהערט נישט די עומק, אבער כ'מיין צו זאגן אמאל איז דאס ממש צובראכן די שטיקעלע הבנה ביי א מענטשן, ס'איז ממש, ס'איז אמאל גארנישט, מען דערהערט נישט דעם עומק, אפילו נישט גאר, ס'הייסט אזוי ווי געזאגט, מיר זיכער דערהערן נישט דעם עומק, נאר מיינט צו זאגן אמאל כאפט מען נישט אפילו פון די פשטות פון דעם זאך, וואס מיינט ורוממנו מכל לשון. אין די אין די וועלט איז דא א א מושג וואס וואס רופט זיך אן, ווי זאגט מען עס, אנדערע זאגן דו ביסט דו ביסט שוואכער ווייל דו ביסט א אנדערע קאליר הויט, רעיסיזם, ווי דאס הייסט מ'איז מ'איז מ'נעמט מענטשן און מ'זאגט, אה? יא, גזעני. דער דער זאך, ער זאגט וואס הייסט? ער זאגט אזוי, אז דו קומסט פון פון האסט א אנדערע קאליר הויט ביסטו א שוואכערע סארט מענטש, אז דו אז דו אז דו ביסט נישט פון מיינע מענטשן קוק איך אראפ אויף דיר. און וואס זאגן די די ליבעראלע איך ווייס זיי ניין וואס הייסט אלע אלע זענען גלייך מען דארף געבן אלע זכויות פאר אלע מענטשן גלייך ווייל וואס איז א חוסר המידות אזא אזא סארט זאך ווערן מענטשן צוטומלט אין דעם בחר מיר זאגן ביי יעדע ברכת התורה אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו לא עשה כן לכל גוי משפטים בל ידעום מען האלט אין איין ארויסברענגען דער זאך און מיר דערהערן עס נישט גענוג מען דארף עס ארויסברענגען צען מאל שטערקער. הונדערט מאל שטערקער. אבער די מציאות צו פארשטיין ווי אזוי דאס ארבעט, איז די ערשטע זאך צו פארשטיין וואס איז דאס די חילוק, נישט יעדער מענטש מוטשעט זיך מיט דעם, אבער מ'וועט באלד זען פארוואס אזוי וויכטיג. וואס איז דאס די חילוק צווישן דער זאך וואס מ'האט פריער געזאגט, און די הייליגקייט און די אמת פון די תורה אז ס'האט נישט קיין שום שייכות נישט, באופן וואס איז דא טאקע אמאל וואס מ'טאר נישט זיין אזא סארט מענטש. אבער כלפי א איד דארף מען זיין פופציג מאל שטערקער. וואס הייסט? זייער פשוט. ווען א מענטש זאגט אז ער איז בעסער ווי אנדערע אין א זאך וואס איז נישט ריכטיג, ס'איז נישט, ס'איז נישט אויסגעהאלטן דער זאך, ס'קומט מחמת שקר וגאווה, מחמת מחמת פחיתות נפשו מיינט ער אז ער דארף זיך האלטן איבער יענעם. ער דארף זיין א מתכבד בקלון חברו זיך צו בויען, איז דאס אין לך פחיתות גדול מזו. די תורה זאגט אין לו חלק לעולם הבא שטייט אין רמב"ם, איינער וואס איז מתכבד בקלון חברו, ער מאכט זיך גרויס אז וואס? נע איך בין פון די פון די גוטע, זיי די אנדערע זענען סתם. אבער ווען א מענטש איז מכיר אין א מציאות, וואס איז א מציאות אמיתית, דאס ברענגט א מענטשן צו שלימות, און דאס ברענגט א מענטשן צו די שטערקסטע מידות און צו די שטערקסטע ענווה וואס קען אלץ זיין. דאס איז איינע פון די זאכן וואס, איך ווייס אז מיר גייען א משהו אוועק פון דעם סדר נאכט, אבער איר וועט שוין זען, מיר קומען שוין צוריק. ס'איז וויכטיג ווייל מען פארשטייט נישט פשט אין קידוש. מיר לערנען עס פשוט נישט כדי זיך צו פארברייטערן אין אנדערע זאכן, צו צוריק קומען צו אביסל האבן א געפיל אין א קידוש אין א סדר נאכט. דאס איז די טעות וואס מענטשן מאכן כלפי די סוגיות פון מענער און ווייבער, זכר און נקבה. א איד קען זאגן שלא עשני אישה מיט א ברען, מיט א געוואלדיגע געוואלדיגע ברען, אויב ער פארשטייט וואס דאס איז, אויב ער פארשטייט וואס דאס איז, און ער איז מיליאנען מאל מער א עניו און א בעל מידות ווי דער נארישע, איך וויל נישט ארויסזאגן פון מיין מויל אפילו ביטויים, פון דער יענער פון אומות העולם וואס זענען פארנומען, נע, זיי דארפן זיין די זעלבע, ווייל מען טאר נישט מפריד זיין, ער פארנומען, מען דארף מאכן אלע זענען די זעלבע, פארוואס? און זיי זאגן די אלע נארישקייטן. אה? שוויון, יא, זיי ווילן משווה זיין. און די די איינע, דאס הייסט מיר הייבן אן די נקודה, און פארוואס איז דאס די, וואס וואס איז די, דאס הייסט מ'דארף עס מסביר זיין, נישט סתם שרייען, וואס איז די סיבה, די סיבה איז זייער פשוט, ווייל ווען א מענטש מאכט א חילוק צווישן א דומם מיט א צומח, איז ער נישט קיין גזעני, ער טוט נישט קיין עוולה אין הבנה, ער פארשט ער נישט ער איז נישט מבזה דעם דומם קיין כי הוא זה נישט, לא תעלה במעלות על מזבחי, רש"י ברענגט. ער נישט ער איז מכבד א דומם אפילו, באמת מכבד, ער גיט אכטונג, ער גיט אכטונג אויף יעדער זאך, ער קלאפט נישט די וואסער, האט הכרת הטוב, משה רבינו קען נישט קלאפן די וואסער, האט הכרת הטוב, ער זעט די גדלות פון אלע מציאות אין די בריאה, און ער פארשטייט אז ס'איז דא געטליכקייט וואס ליגט אין א מוראשקע, די אריז"ל האט נישט געהארגעט קיין מוראשקע נישט, ער פארשטייט דאס איז דומם דאס איז צומח. זיי האבן אנדערע תפקידים, זיי האבן, דאס איז א תפקיד פון א צומח, א תפקיד פון א דומם, דאס איז א תפקיד פון א פון א פון א בעל חי, ער רעדט וועגן די חילוק, ער פארשטייט די חילוק, יעדע זאך האט זיך זיין פלאץ, דער דער אדם, דער אדם איז אנדערש, ער איז נישט ער איז נישט קיין בעל חי, ער איז נישט קיין בהמה, ער איז א בעל חי, אז דו כאפסט נישט די חילוק, קענסטו נישט טון דיין תפקיד אויף די וועלט, דו קענסט נישט טון דיין שליחות, ווייל דו ווייסט נישט אפילו ווער דו ביסט, דו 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 ביסט נאך נישט אויפגעשטאנען בכלל, דו דו שלאפסט אדער אדער ערגער ווי דעם, אז דו פארשטייסט אה, דאס איז א בעל חי, א בעל חי טוט אזוי, א אדם טוט אנדערש. ווען דער גוי וואלט פארשטאנען די חילוק צווישן אים מיט א בהמה, ער וואלט פארשטאנען וואס הייסט א אדם, א אדם, איך רעד נישט יעצט וועגן א איד, ווען ער וואלט געוואוסט וואס הייסט א אדם, און גע'חזר'ט די חילוק צווישן א אדם מיט א בהמה, וואלט ער געלאפן צו מקיים זיין שבע מצוות בני נח. ער וואלט געלעבט מיט א אנדערע מין מציאות. פשש. אזא דערהויבענע זאך. וואס איז די פשט? א בעל חי איז א בעל חי, א אדם איז א אדם. ווען א מענטש פארשטייט די תפקידים וואס רבונו של עולם האט אויסגעשטעלט, א זכר האט די תפקידים, א נקבה האט די תפקידים, ער דארף עס פארשטיין, אנדערע מציאות, א אנדערע מהות. ער דאנקט די רבונו של עולם, אבער אזוי שטייט אין הלכה, אין שולחן ערוך, וואס איז די פשוט'ע טייטש? ער זאגט די רבונו של עולם, איך בין מכיר אין דעם אז איך האב באקומען א שליחות פון לימוד התורה, א שליחות אין מצות עשה שהזמן גרמא, און אלעס וואס איז דא פשוט כפשוטו ממש. דאס איז איין תפקיד, ס'איז א אנדערע תפקיד, ער דארף ער דארף דערהערן, ער דארף פארשטיין דעם חילוק אין די מהות, אין די סארט וועג ווי אזוי ער דארף דינען די רבונו של עולם, די סארט מלחמה וואס ער דארף האבן, דער נקבה האט נישט אזעלכע סארט מלחמות מיט די יצר באופן טבעי, ווייל ס'איז א אנדערע תפקיד, ס'איז א אנדערע שליחות. אזוי ווען מיר גייען צו די מושג פון אשר בחר בנו מכל העם, רומנו מכל לשון, דארף א מענטש פארשטיין, ער דארף עס דערהערן טיפער און טיפער, און פסח ביינאכט, אזוי ווי די אפטער רב זאגט, די מוחין זענען אפן, די הארץ איז אפן, דאס איז די ערשטע זאך, דו גייסט שטעלן, דו גייסט זיך צוריק ארויסנעמען פון די קליפה פון מצרים, אזוי ווי דער אור החיים הקדוש זאגט, דו מאכסט זיך א סדר, דו בויסט זיך איבער, די אלף בית פון דעם סדר איז קדש, די ערשטע, קדש איז אויסגעשטעלט אז דער מענטש זאל דערהערן דעם נקודה וואס הייסט אז דער אייבערשטער האט אים בוחר, וואס מיינט דער זאך? ס'מיינט אז ווען אדם הראשון איז באשאפן געווארן, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, ראשו בשמים, זיין השגה אין די רבונו של עולם און זיין שייכות צו רבונו של עולם איז געווען אויף א גרויסע גרויסע פארנעם, אבער ס'דא א כח פון קליפה וואס איז באשאפן געווארן, ס'דא א כח וואס דער אייבערשטער האט געמאכט ערשט איז עס געווען פון אינדרויסן, אבער ביי די חטא פון אדם הראשון איז עס געווארן מעורב אין די מענטש אליינס, בא נחש על חוה והטיל בה זוהמא, יעצט נאכדעם וואס דער מענטשהייט נאך די חטא אדם הראשון און ווייטער, וואס דאס איז געווען פון די פלענער פון די רבונו של עולם אז ס'זאל זיין אזוי, נאכדעם וואס דאס איז די מציאות אויף די וועלט, זענען די אלע אנשים, די אלע מענטשן, די אלע צאצאים פון אדם הראשון, האבן אריינגעמישט אין זיך פון די כוחות הטומאה וואס דער רבונו של עולם האט באשאפן אויף די וועלט בתחילת הבריאה. דער אייבערשטער האט באשאפן רע, יוצר אור ובורא רע, דער אייבערשטער האט באשאפן רע, און יענער רע האט זיך אנגעקלעפט צו דעם מענטש. און דער רע וואס האט זיך אנגעקלעפט אין דעם מענטש, שלעפט אים צו נישט גוטע זאכן, ובעיקר, דער רע איז מונע פון אים צו קענען זיך מדבק זיין בבוראו. דער אייבערשטער האט דאך געגעבן שכל אז א מענטש זאל קענען צוקומען צו פארשטיין הנהגותיו של הקדוש ברוך הוא און זיך מדבק זיין, דער רע איז מונע פון אים דער זאך, און יעדע מאל א מענטש טוט א עבירה ווערט עס אנגעקלעפט אין דעם מענטשן און ער מוטשעט זיך נאך טיפער מיט די פראבלעם, עס איז מונע פון אים צו צוקומען צו זיין צו זיין תפקיד, צו זיין שליחות וואס ער איז דא אויף די וועלט, צו זיין דערהויבנקייט, די נשמה דארף עפעס טון דא אויף די וועלט. האט דער רבונו של עולם געגאנגען. און גענומען בני אברהם יצחק ויעקב, אברהם יצחק ויעקב האבן זיך אזוי אויסגעארבעט, אזוי זיך מוסר נפש געווען פאר די רבונו של עולם, אז דער אייבערשטער האט צוגעזאגט בברית בין הבתרים, איך גיי נעמען דיינע קינדער און איך גיי זיי רייניגען פון יענעם זוהמא, און נאכדעם וואס איך גיי זיי רייניגען פון יענע זוהמא גיי איך זיי אפילו געבן א סוד וואס די מלאכים וועלן זיין זייער אויפגערעגט אויף דעם, אז היות זיי זענען ריין, קענען זיי שוין מקיים זיין תורה און מצוות, און מיט די תורה און מצוות וואס זיי זענען מקיים, קענען זיי ממש ווערן דבוק אין די רבונו של עולם אליינס. איך האב ליב, דער אייבערשטער זאגט, איך האב דיר ליב אברהם, למען ידעתיו אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו, איך האב אנגענומען דיין עבודה, און איך בין בוחר אין דיר און אין דיינע קינדער, אז ערשטנס, איך גיי מסדר זיין, איך גיי אפרייניגן דעם חטא. צווייטנס, נאכדעם וועלן זיי זיין ראוי, איך גיי זיך מגלה זיין צו זיי, איך גיי זיי אויסלערנען אלעס וואס זיי האבן צו טון במשך די אלע דורות וואס וועט זיי ברענגען אז זיי קענען דינען די רבונו של עולם, און עד כדי כך אז ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, איך בין מיט זיי, אני לדודי ודודי לי, ממש, איך וועל זיך באהעפטן מיט זיי, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. ס'איז א סדר. ערשט האט מען געדארפט דורכגיין די וואש מאשין, ערשט האט מען געדארפט דורכגיין אין מצרים, די עבודת פרך וואס איז געווען דארטן, די ניצוצות וואס זענען געווען דארטן, און דאך האבן זיי זיך געהאלטן שלא שינו את לשונם, און זיי האבן זיך מחזק געווען אז זיי זענען בני אברהם יצחק ויעקב, און זיי האבן נאכנישט געהאט תורה און מצוות, דעת איז נאך געווען אין גלות, דיבור נאך געווען אין גלות, אבער זיי זיי האבן זיך מזכך געווען, זיי האבן זיך גערייניגט און גערייניגט און גערייניגט ביז דער סעקונדע וואס דער אייבערשטער האט געזאגט גענוג. ועבדום וענו אותם, אבער ואחר כן יצאו ברכוש גדול, זיי האבן גענומען צו זיך נאך חלקי נשמה, נאך חלקי נשמה וואס זענען געווען פארלוירן דארטן צוליב די חטא, דאס הייסט די חלק פון די פראבלעם פון דעם חטא אדם הראשון איז געווען אז זיי האבן פארלוירן חלקי נשמה וואס גיבט זיי נישט די אפשרות זיי זאלן זיך מדבק זיין אין די רבונו של עולם. ווען זיי האבן געענדיגט האט דער אייבערשטער לקחת לו גוי מקרב גוי זיי אויפגעהויבן און געזאגט יעצט זענט איר במידה מסוימת אזוי ווי פאר די חטא פון אדם הראשון, איר זענט יעצט איר זענט יעצט ריין, אבער נאכנישט אינגאנצן געענדיגט, ווייל איר דארפט נאך דורכגיין נאך אזעלכע זאכן, איך וועל אייך ברענגען אונטער א מצב פון פחד, ווען איר לויפט אוועק פון מצרים, ווען איר שטייט ביי די ים סוף, דארטן וועט איר דארפן האבן א שטארקע אמונה, עפעס א מסירת נפש אריינגיין אין ים, און דאס וועט צוברענגען נאך א העכערע דרגה פון זה קלי ואנוהו, איך וועל אייך שטעלן למרגלות הר סיני, און דארטן פסקה זוהמתם, אראפנעמען אראפנעמען פון אייך, כ'וועל מאכן א אתה נגלית מיט אייך, כ'וועל אייך דערציילן פונקטליך אלעס, איך וועל אייך געבן צו לערנען תורה, איר קענט עס לערנען, איר קענט זיך מתעמק זיין, איר קענט מפלפל זיין, איר קענט צוקומען צו קבלה מיט סודות התורה, מיט פנימיות, איך געב אייך אלעס. דאס האט דער רבונו של עולם געטון. ברגע וואס דער זאך האט פאסירט, דעמאלטס איז דער, די אלע וואס זענען געווען ביי בארג סיני, די בני אברהם יצחק ויעקב און די נשמות וואס זענען געשטאנען בשעת מעשה, אלע פון זיי האבן זיך געזעגנט מיט די אלע אנדערע מענטשן וואס זענען געווען אויף די וועלט. זייטס געזונט און שטארק, מיר זענען אוועק געגאנגען. דאס הייסט מיר זענען געווארן א אנדערע מין נברא, א אנדערע מין נברא, ס'איז א אנדערע מין מהות. אזוי ווי ס'איז נישט דא קיין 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 דמיון צווישן א דומם מיט א צומח, ווייל ס'איז א אנדערע סארט זאך, און די זעלבע זאך צווישן א בעל חי מיט א מיט א צומח, די זעלבע זאך צווישן א אדם מיט א בעל חי, ס'האט א שטיקל שייכות ווייל דער אייבערשטער האט זיי אלע באשאפן, אבער זיי זענען א אנדערע דרגה פון א פון א נברא, ס'איז נישט די זעלבע סארט זאך. דאס האט דער אייבערשטער געטון מיט אונז, צו אונז מאכן א אנדערע מין מציאות. יעצט וואס מיר זענען א אנדערע מין מציאות, איז אין יעדן סעקונדע וואס א מענטש דרייט זיך אויף די וועלט, האט ער ביכולת, אין יענעם מינוט וואס ער געפינט זיך דא, אז ער קען זיך מדבק זיין אין די רבונו של עולם. ער קען לערנען, ער קען דאווענען, אזוי ווי דער אייבערשטער זאגט אין פרשת ואתחנן, כי מי גוי גדול אשר לו אלקים קרובים אליו, מיר זענען מורא'דיג מורא'דיג נאנט, און וואס? אז בכל קראנו אליו, אין דעם נקודה פון תפילה, אז מיר קענען דאווענען צו די רבונו של עולם, איז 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 א א גרויסע גרויסע שמחה, ס'איז א מורא'דיגע שמחה. דער חתם סופר ברענגט אין די דרשות, אמרתי טעם שלא נזכר שמחה בפסח, פארוואס שטייט נישט די מושג פון שמחה ביי פסח, זאגט דער חתם סופר, ווייל מען דארף נישט מעורר זיין א מענטשן פאר שמחה. ער זאגט, אינו צריך כלל לעורר האדם הישראלי לשמוח ביום מקודש, ווייל ער פארשטייט פסח ביינאכט אז יעצט איז דער זמן וואס דער אייבערשטער האט אונז משנה געווען אז מיר זענען אן אנדערע מין מציאות. יעצט, די די יום טוב פון די נאכט פון פסח האט אונז דער אייבערשטער געמאכט פאר אנדערע סארט זאך, מיר פלעגן זיין מענטשן, אמאל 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 זענען אונז געווען א סתם אזוי ווי א אדם, מיר זענען געווען א אדם אמאל, אבער אפשר איז מען געווען האדם אזוי ווי שטייט אין תוס', מיר זענען געווען אזוי ווי אנדערע אומות העולם, מיר זענען געווארן אדם, מיר זענען מיר זענען געווארן א אנדערע מין מציאות, גימטריא מה, מיר זענען געווארן א אנדערע מין מהות, וואס מיינט עס די אנדערע מהות? אז א מענטש קען זיך מדבק זיין אין זיין בורא, ער קען אים הערן, ער קען אים שפירן, ער קען, וואס הייסט? ער קען זוכה זיין צו א תענוג וואס קומט מחמת דער קירבה צו די בורא כל עולמים, און דאס איז די גרעסטע שמחה וואס קען זיין, דאס איז די גרעסטע מהות פון שמחה וואס ס'קען זיין, און מען דארף מסביר זיין פארוואס דאס איז די גרעסטע מהות פון שמחה וואס ס'קען זיין, ווייל אויב מען איז נישט מסביר בלייבט עס ווייטער ווייט פון דעם מענטש, פארוואס איז דאס מעורר שמחה? איז לאמיר גיין אביסעלע ווייטער, ווייל וואס מיינט דאס שמחה? מיר האבן געזען אין ספר העיקרים אז שמחה מיינט, שמחה ווערט נתעורר ביי די מענטשן ביי די התפעלות וואס ער האט אז ער האט אזוי שטארק געוואלט עפעס, און וואס מער מכשולות ער האט און וואס מער ער האט עס געוואלט און וואס לענגער עס האט גענומען, איז אז ער באקומט עס האט ער א מורא'דיגע מורא'דיגע שמחה, א געוואלדיגע שמחה. יעצט ווען א מענטש געפינט זיך דא אויף די וועלט, איז ער וויל אסאך זאכן, אבער ער כאפט נישט אז די אלע זאכן וואס ער וויל איז אלץ נארישקייטן צוליב א צווייטע זאך וואס עס שטערט אים. זיין נשמה וויל זיך מדבק זיין אין די רבונו של עולם, און דאס טוט אים וויי, און צוליב דעם, ער מיינט אז ער וויל האבן געלט, ער מיינט אז ער דארף האבן דאס, ער וויל האבן משמעות, די נשמה וויל האבן מזון, און ווילאנג די נשמה באקומט נישט מזון, גייט עס דורך דעם גוף, און די גוף זאגט אים, איך דארפסט כבוד, דאס דארפסטו. וועסט האבן אביסל מער כבוד וועט עס זיין בעסער. נע, דו דארפסט, ער רעדט אים איין זאכן וואס זענען די די זיוף פון די זאך אליינס. ווען דער מענטש פארשטייט, נאר איינער, וואס דארפסטו, וואס דארפסטו טון, דו ביסט דאך א בן מלך, דו קענסט האבן די רבונו של עולם אליינס, וועסט נישט דארפן האבן קיין איינע פון די זאכן. און זאלסט פארשטיין, דו ביסט, דו דארפסט נישט בעטן צו זיין א איד, דו ביסט שוין א איד. איז אלע סארטן תשוקות וואס א מענטש האט, און אלע סארטן פראבלעמען וואס ער האט אין די וועלט, איז סוף כל סוף בשורשו וויבאלד אז ס'פעלט אים עפעס. ער שפירט, דא פעלט מיר געלט, דא פעלט מיר הצלחה, דא פעלט מיר כבוד, דא פעלט מיר א דירה, דא פעלט מיר נחת פון די קינדער, דא פעלט מיר קינדער, נישט משנה וואס, בכלל נישט משנה, ער שפירט דאס פעלט מיר, ער דאס האבן, וואס דארפסטו עס אזוי שטארק, וואס הייסט אלע האבן, אמאל א מענטש ווערט אפילו נפגע ווען מען פרעגט אים פארוואס דארפסטו עס האבן, ער ווערט אפילו נפגע, וואס פרעגסטו אזא מין נארישע שאלה, וואס הייסט איך דארף האבן, אבער עס איז נישט אמת. אלע אלע זאכן, די גרעסטע ריזיגע חסרונות און די ריזיגסטע צרות וואס א מענטש האט אלס, פארוואס וויל ער אזוי שטארק אז יענער מצב זאל נשתנה ווערן? ווייל ער שפירט זיך צובראכן און צושאסן און צופליקט אז אז ער האט דאס נישט. אבער וואס איז אויב ס'גייט געשען אזוי און אזוי איז וואס איז? וואס הייסט ער וועט עס נישט קענען אויסהאלטן? ווער זאגט ער וועט עס נישט קענען אויסהאלטן? ס'אלעס נאר וויבאלד אז דער מענטש, ס'דא א טיפערע זאך, ווען א מענטש זאל פארשטיין אז ער האט ביכולת צו באקומען מער תענוג ווי יענער זאך קען אים צושטעלן. דו האסט עס, דו ביסט געבויט געווארן אזוי, דער אייבערשטער האט דיר מעלה געווען פון יעדע סארט פראבלעם וואס איז דא אויף די וועלט, ער האט דיר געלייגט, ער האט דיר געלייגט אין א אנדערע מערכת, אין אזא מין מערכת וואס דו קענסט, דו האסט, ס'ליגט דיר ביי די פינגער, אז דו זאלסט קענען אנקומען צו אלעס וואס דו ווילסט אין די וועלט, הרבה מעבר פון די פראבלעמען מיט די נארישקייט מיט די צמצומים וואס דו וואס דו מיינסט אז דו דארפסט, איז דעמאלטס איז דאס די שורש פון שמחה. ס'איז די גרעסטע שמחה וואס קען זיין, וויבאלד אז אויב אזוי לאז אפ, ס'איז ממש אזוי ווי דער מענטש וואס ער הרג'עט זיך ארום צו באקומען א הלואה פון זיין באלעבאס, ער איז פארנומען מיט דעם, ער טראכט וועגן דעם יעדן דאווענען און פארן דאווענען נאכן דאווענען, ער מוטשעט זיך ארום מיט דעם, וואס גייט זיין די הלואה נאכדעם? ווייסטו וואס, ווייסט וואס, מען קען געבן נאך טויזנט דאלער א חודש, גאנץ שיין, נאך טויזנט דאלער א חודש, משוגענער, די איינער קומט דיר דערציילן, איך האב נייעס פאר דיר, דו האסט געוואונען דעם לאטא, דו האסט אפאר מיליאן דאלער וואס זיצט ביי דיר אין באנק, ער זאגט, ווייסטו וואס, איך דארף שוין נישט, פארוואס דארף נישט די הלואה, כ'האב געמיינט אז אזוי שטארק, האסט עס נאר געדארפט, האט עס געמיינט אז דו ביסט אזוי, דו האסט געמיינט אז געהאלטן אז דו ביסט א ארעמאן, דו האסט געהאלטן אז דו האסט גארנישט מיט גארנישט פון גארנישט, אויב אזוי זאגסטו אזוי, אז האבן דאס וועט עס דיר ברענגען רואיגקייט, עס האבן דאס, איך וועל זיין מורא'דיג בשמחה, אבער אויב דו וועסט כאפן וואס דו האסט, וועסט עס דערהערן, דעמאלטס וועט דיר זיין. וועט די שמחה זיין אזוי, ווייל דאס איז די שורש פון אלע סארטן שמחות וואס קען זיין. דא זיצט א איד ביי די שיעור וואס האט נישט לאנג צוריק דא דערציילט א וואס כלי ראשון, כלי ראשון האט ער דערציילט פון דער מענטש וואס האט מיטגעהאלטן אז ער איז אמאל געווען א עושר און האט אלץ פארלוירן, אנגעזעצט און געווארן א ריזיגע ריזיגע בעל חוב, און ער איז געווען פארנומען, מורא'דיג פארנומען פרובירן באקומען א הנחה, הנחה פון די יא פון דעם פון דעם שטעטל פון דעם הנחות אויף זאכן ער זאל נישט דארפן צאלן דאס זאל נישט דארפן צאלן דאס הסכמים מען זאל מאכן איז דער דער ער האט געקלונגען א עסקן דער עסקן זאל זאל אים העלפן וואס די איינע פון די עסקנים זיצט דא יעצט איז יענער געגאנגען און פרובירט עוסק זיין אין דעם, פרובירט עוסק זיין מען זאל קלינגען ער האט נישט גארנישט ס'איז א בעל חוב, נאר מאכן א הסכם מיט אים, ער קומט פאר דער שטעטל דארטן פאר פופצן טויזנט דאלער מס איך ווייס וואס, מאכן א הסכם, מען האט דאך גארנישט, קום לאמיך אויסקומען. זאגט דער שטעטלער וואס דארפסטו מאכן א הסכם? ניין איך מאך נישט קיין הסכם פארוואס נישט? וואס הייסט? ער האט דא דריי קרקעות דא אין דעם שטעטל דא, ער האט דא אונטער זיין נאמען דריי, ער האט דא א קרקע, וואס דארף איך אים, וואס דארף איך, בקיצור מ'הייבט אן מברר זיין, ער האט נישט געכאפט, ער האט נישט געוואוסט, ס'איז געווען אזויפיל ריזיגע עסקים, ער האט גארנישט געוואוסט אז ער האט דארטן, און אזוי האט זיך עס אפגעשפילט כמה פעמים, מיט אנדערע, אנדערע דערפלעך און שטעטלעך דא אין ארץ ישראל, פראבלעמען מיט חובות מיט זאכן, ער האט נישט געהאט קיין מושג, ער איז געווען פארנומען באקומען א הנחה, זיי ווילן אים נישט בשום אופן נישט געבן, פארוואס נישט? ווייל ער האט, ער האט, נישט געוואוסט אז ער האט, דער איד, ער ווייסט נישט אז ער האט. ער כאפט נישט די כלים און די שליסל וואס ער האט אין האנט, וואס דאס מיינט זיין א דערהויבענער מענטש. ער האט עס, דו האסט עס, ביסט א אנדערע מין מענטש, וויפיל מאל דארף מען דאס זאגן? יצר הרע רעדט איין א מענטשן, די גרעסטע יצר הרע איז ער נישט קיין בן מלך, דו האסט כלים, און חוץ תורה ומצוות וואס דאס איז שוין די כלים ווי אזוי, דו האסט אבער, מען האט דיר שוין גערייניגט, מען האט דיר שוין אויסגעשטעלט אז דו זאלסט האבן די יכולת צו קענען מקיים זיין תורה ומצוות, און חוץ פון דעם האט מען דיר אויך מגלה געווען די תורה ומצוות. כ'האב דיר ארויסגענומען פון די זוהמא וואס איז מפריד פון דעם אדם זיך צו מקשר זיין לבוראו, און אחרי זה האב איך דיר אויך מקדש געווען, און כ'האב דיר געגעבן אלע אלע עצות מיט אלע סודות ווי אזוי מען טוט עס. איז דעמאלטס שפירט זיך א מענטש א מורא'דיגע געהאלפענע, ער איז א געהאלפענע, און ער דארף זיין בשמחה, ער דארף עס, ער דארף עס באמת מורא'דיג מורא'דיג הערן וואס דאס הייסט רוממנו מקל השם. יעצט אבער לאמיר פארשטיין דעם שייכות צווישן קדש מיט ורחץ, און פארוואס קדש קומט פאר ורחץ, פאר פאר די די זיך ארומוואשן, ווייל די פשט איז אזוי, די סיבה פארוואס א מענטש דערהערט נישט ווי דערהויבן ער איז, ווי מורא'דיג מורא'דיג דערהויבן ער איז, און וויפיל די מדריגות ווארטן פאר אים, ער דארף אפילו נישט משנה זיין נישט זיין ארבעט, דו וואו דו ביסט, דו קענסט זיין א ארבעטאר איך ווייס נישט וואו, אבער דו ביסט, דו דו האסט עס שוין, פארוואס כאפן נישט מענטשן ווי דערהויבן זיי זענען? איז איינע פון די עיקרי הסיבות איז געבויט צוליב זייערע הרגלים, צוליב זייערע עבירות. דער מענטש זאגט אזוי, דו רעדסט וועגן די מורא'דיגע מעלה וואס פאטענציאל, א נשמה, אפשר נשמה יתירה, איך ווייס וואס דארטן, אקעי, האסט געענדיגט? יעצט וועל איך דיר דערציילן וואס איך ווייס וועגן זיך אליינס. זאגט דער מענטש, איך גיי דיר נישט דערציילן אלעס ווייל איך שעם זיך, אבער ווען דו וואלסט געוואוסט אפילו נאר 20% פון די עבירות וואס איך טו, האב געטון וכו', וואלסטו פארשטאנען אז ס'איז נישט אזוי פשוט די מעשה וואס דו דערציילסט דא, און ס'ציט אראפ דעם מענטשן אויף א מורא'דיגע פארנעם, אז דער מענטש שפירט זיך א פחות. ער קומט אריין צו די סדר, ער ווייסט, דא האט ער געהאט א כעס, דא האט ער נישט גענוג אזוי געטון, אזוי געטון, איך ווייס נישט. ער כאפט נישט זיין דרגה צוליב ווייל די בילד וואס ער האט אויף זיך איז א איז א נישט ריכטיגע בילד. וואס וואו ליגט די טעות? עס ליגט א טעות, א פשוטע מורא'דיגע טעות. ווייל איינע פון די עיקר זאכן וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן במתנה, ווען דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה, אז דער אייבערשטער האט געגעבן פאר אידן די כח התשובה. פאר א איד האט דער אייבערשטער מגלה געווען, ער האט דאך גענומען דעם איד, האט אים ארויסגענומען פון די זוהמא, ער האט אים געלייגט העכער פון די וועלט, די אידן, איין מזל איז ער האט אים געלייגט העכער, ער האט אים געגעבן די מתנה פון תשובה קדמה לעולם. ער האט אים געגעבן דעם, ער האט עס אים געגעבן, א' אז דער מענטש איז א מענטש וואס קען טון תשובה במהותו, דו ביסט א איד, און צווייטנס דער אייבערשטער האט אונז אויסגעלערנט ווי אזוי צו טון תשובה. יעצט, אויב דער מענטש וואלט פארשטאנען דעם עומק וואס דאס מיינט אז דו קענסט תשובה טון, וואלט ער פארשטאנען אז ס'הייבט זיך נישט אן זיין א סיבה אז ער זאל זיך אנקוקן ווי א פחות, ס'איז א טעות מעיקרא, ס'איז א טיפע טיפע טעות, ווייל לו יצוייר דו וואלסט געווען א מענטש וואס איז אזוי שטארק פארפאטשקעט דעמאלטס אפילו דעמאלטס וואלט נאכנישט געווען אפגעפרעגט, דו ביסט נאך אלץ א איד, דו ביסט א איד וואס האט פלעקן. אבער אויב דו ביסט א איד וואס נישט נאר דו ביסט א איד וואס דו האסט פראבלעמען, די מצוות זענען נצחיות, און די עבירות קען מען אויסמעקן. אמאל געזען אז די חרדים זאגט אין די הקדמה אז אויבן אין הימל וועט מען מציע זיין פאר א איד א א מען וועט אים זאגן, מען זאל עס אביסל מרחיב, ער זאגט עס בקיצור, אויבן א מענטש קומט ארויף אויבן און מען וועט זאגן פאר א איד איך מאך מיט דיר א הסכם, איך מעק דיר אויס אלע עבירות, הכל בכל, איך ענדיג מיט דעם, אבער איין מצוה דארפסטו מוותר זיין. גייט דער איד נישט מוותר זיין. בעסער זאל ער גיין אין גיהנום, בעסער זאל ער זיך אפמוטשענען אז מען דארף אים רייניגן, ער גייט נישט מוותר זיין. וואס איז פשוט פארוואס? ווייל אויבן וועלן מיר זען וואס הייסט א מצוה, און א מצוה איז א נצחיות'דיגע זאך, און א עבירה איז א רוח שטות וואס איז אריין אין אים. עבירה איז א זאך וואס מען קען אויסמעקן. מען קען, מען קען, איז אויב אזוי איז נישט, ס'איז נישט כדאי. דא אויף די וועלט איז די זעלבע זאך. דער איד איז א אנדערע מין, וועגן וואס רעדסטו? דו ביסט א אנדערע מין מציאות. און דער אנדערע מין מציאות איז א', דו ביסט א גאנצע צייט מוכן מיט א גאנץ אנדערע זאך, און חוץ פון דעם, ס'איז דא א מהלך. די פראבלעם וואס מענטשן באמת קומען צו וואו מען מוטשעט זיך ארום איז, און פארוואס דאס הרג'ט אונז אוועק דעם קדש און דעם ורחץ און דעם גאנצן סדר החיים אונזערע איז, אז דער עולם ווייסט נישט ווי אזוי צו תשובה טון. דאס איז דער פראבלעם. מען ווייסט נישט צו צאמשטעלן די מאמרי חזל איינס מיט נאך איינס מיט נאך איינס צו פארשטיין וואס פונקטליך דארף ער טון אז ער זאל, ווי אזוי טוט מען תשובה יעצט למעשה? ווען דער מענטש וואלט עס געוואוסט ווי אזוי מען טוט עס, וואלט ער באקומען אזא מין אור אז ער וואלט געקענט זען בחוש ביי אים און שפירן אז דער זעלבער מענטש וואס פאר א האלבע שעה צוריק. צו ווילאנג ס'גייט דאך נישט אריין אין נומער, די גמרא זאגט דאך מיד מוחלין לו, ס'נעמט נישט קיין האלבע שעה, ס'האט, די שאלה איז ווען די הבנה איז געקומען צו אים, ווען איז געווען דעם, אזוי ווי די גמרא זאגט, א ערליכע איד האט געטאן א עבירה ונתחרט בו, דער חרטה, דער טיפע חרטה וואס ער האט געהאט, ער פארשטייט נישט ווי שטארק, ווי שטארק דאס איז, אז די אלע זאכן זענען סתם אנגעקלעפט פון ארום און ארום, אבער דו ביסט דאך א איד, א איד איז איז במהות מ'האט משנה געווען די מערכת פון אינעווייניג פונעם מענטשן, אז די עבירות זאלן נישט שאטן זיין פנימיות, דאס האב איך דאך געמאכט מיט דיר, איך האב דיר אויסגעדרייט און אויסגעוואשן אז דו זאלסט זיין אזא מין מענטש וואס אלע טעותים און די ערגסטע זאכן וואס דו זאלסט אלץ טון זאלן דיר נישט קענען קאליע מאכן, דאס מיינט א איד, דאס איז די מהות, דאס מיינט אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה און דער אייבערשטער האט אונז געזאגט והייתם לי סגולה און דער אייבערשטער האט אונז געגעבן מצות תשובה מיט די יכולת פון תשובה מיט א יום כיפור מיט ימים טובים, דאס האט דער אייבערשטער געמאכט מיט אונז, און וואס פארוואס קוקסטו זיך אן אז דו ביסט א נידריגע זאך, דאס איז א יצר, דאס איז א געפערליכע געפערליכע יצר. ס'גייט אפילו טיפער, אבער הערט גוט, ס'דא א געפיל ביי א מענטש וואס רופט זיך אן, כ'האב נישט קיין אידישע ווארט אויף דעם, אפשר ס'דא, איך קען עס נישט, אויף ענגליש זאגט מען א גילטי פילינג, און דא אנדערע רופן עס א נקיפת מצפון, ער שפירט זיך זייער זייער שולדיג. מסתמא דאס איז די מערסטע מדויק אין אידיש, געפערליך געפערליך שולדיג. ווען א מענטש שפירט זיך אזוי, א מענטש האט דער געפיל, ער האט א, ער שפירט זיך נידריג און שוואך און אפגעפרעגט צוליב עפעס וואס ער האט געטון. רובא דרובא פון מענטשן האבן נישט קיין מושג וואס צו טון מיט דעם געפיל, איינמאל ס'קומט צו זיי דעם געפיל, זיי ווייסן נישט וואס צו טון מיט דעם. יעצט בשעת וואס מ'האט דעם געפיל, איז מען זייער אומבאקוועם. ס'איז אזוי ווי איינער פרובירט זיך אוועקזעצן אויף א באנק און עפעס ליגט דארט, מ'קען נישט זיצן, ס'איז נישט שייך. א מענטש קען נישט זיין מיושב בדעתו ווען ער האט דער געפיל ביי אים. נאר די פראבלעם איז אז מענטשן ווייסן נישט וואס ס'טוט מיט דעם. וואס זאל איך טון מיט דעם? ווי מ'קען מ'קען עס ארויסנעמען און נארמאלער מענטש ער קען נישט. איז וואס איז וואס טוען מענטשן? איז דא דרגות. ס'איז דא וואס אסאך מענטשן טוען אפילו זיי זענען נישט געפערליך קראנק לאמיר עס אנרופן, זיי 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 נעמען עס און זיי ווארפן עס ארויף אויף א צווייטן. פשוט איך האב נישט וואס טון מיט דעם. און ס'שטערט מיר. יא, ווייל דו האסט מיר געזאגט. פארוואס האסטו מיר געזאגט איך זאל עס טון? איך האב דיר געבעטן צען מאל אז דו זאלסט מיר נישט אריינלייגן אין אזא מין מצב. דער מענטש שפירט זיך נאריש, ער שפירט זיך אפגעפרעגט אז ער האט געגאנגען עפעס איינעם זאגן, אדער האט עפעס געטון וכו', און וואס ער טוט איז, ער ווייסט, יענער איז שולדיג, איך האב יענעם מאשים געווען, איז אויב אזוי ווערט מיר אביסעלע נתיישב, ווייל יענער איז שולדיג, איך בין נישט שולדיג, ס'האט גארנישט מיט מיר די גאנצע מעשה. מענטשן וואס האבן א שוואכקייט אין דעם, מ'האט גערעדט זונטאג פרשת וישלח האט מען גערעדט וועגן דעם, צו ס'איז בארדערליין פערסאנעליטי, צו נארסיסיזם, די גאנצע, א גאנצע רשימה פון נעמען פון וואס האבן א פראבלעם אין דעם נפש, דארטן גייט דאס טיפער אפילו, ווייל די מענטשן האבן אזא שטארקע איידלקייט צו דעם, א סענסיטיוויטי, ס'טוט זיי אזוי מין וויי אז זיי שפירן זיך שולדיג, ס'קומט פון איידלקייט, זיי שפירן טויט אויב זיי זענען שולדיג, זיי שפירן אויב איך בין שולדיג אויף עפעס אדער איך האב געטון א זאך וואס איז נישט ריכטיג, לעב איך נישט. איז זיי האבן א כאילו א צורך נישט סתם צו יענעם באשולדיגן, נאר יענעם באשולדיגן עד כדי כך ביז יענער זאל צאמפאלן. ביז יענער זאל ארויסגיין פון די כלים און צובראכן ווערן צו ווען זיי זעען יענעם טויט אויף דער ערד, אקעי, יעצט האב איך עס ארויסגענומען פון מיר, ביז דעמאלטס שפירן זיי עס נאך געבליבן שיריים פון דעם שולדיגקייט. דאס איז אויך די די איינע פון די ראשים, דער סוג איז איינע פון די סיבות פארוואס מענטשן קענען נישט פארליידן איינער וואס איז מער פרומער פאר זיי. איינער וואס ער גייט איך ווייס ער טוט עפעס א ירא שמים'דיגע זאך, גראדע ווען ס'קומט צו פסח האבן אסאך מענטשן די פראבלעם, אז יענער האט מער חומרות ווי מיר, איך ווייס זיך נישט וואו צו שטעלן, מוז זיין אז יענער איז א משוגענער, מוז זיין אז יענער האט נערוון, על כרחך, איך ווייס יענער גייט אנגעטון עפעס מער הייליג, יענער, ס'איז דא אלע זאכן, צדיקים האבן געזאגט אז פרום איז פאלש, ס'איז זייער וויכטיג, ס'איז מורא'דיג וויכטיג יעצט אז ער זאל זיך יעצט לאכן פון יענעם וואס האט עפעס א פרומקייט, עפעס א יראת שמים, עפעס א ערנסטקייט, עפעס א זאך, וואס איז געשען? וואס ווילסטו? תירוץ איז, עס איז אים זייער אומבאקוועם, וואו בין איך? וואס זאל איך טון מיט דעם? יא, מוז זיין, אלע זענען זיך טועה, זיי זענען משוגעים, דאס איז, אפילו ער זאגט עס איידל, אפילו ער מאכט עס מיט די אויג, אבער כאטש ער האט עס געלייגט יענער איז דער משוגענער. דאס איז אלעס בשורשו, ווייל מענטשן ווייסן נישט וואס צו טון מיט דעם געפיל. הא? זאג מיר, ווען דו פארדרייסט די תורה טוט דיר נישט אזוי וויי? האסט געהערט וואס איך זאג דיר? איך רעד נישט צו דיר, איך רעד, איך, מיין פינגער איז צו די אלע מענטשן, איך וויל נישט ווייזן זיי. ווען, עס טוט אים וויי אז יענער פארדרייט די תורה, אה, ס'איז נישט ריכטיג, אה, מ'האט אלעמאל געוואוסט. וואס, וואס וויסטע? דאורייתא'ס האט ער נישט קיין פראבלעם, הונדרעט דאורייתא'ס א טאג האט נישט קיין שום פראבלעם מיט דעם. לשון הרע מיט רכילות מיט ריאות, נישט דאס, טוט אים נישט וויי. ס'טוט אים וויי אז יענער עפעס א מנהג, טוט אים וויי, ער שרייט קולות וברקים, ער קען נישט, ער קען נישט סובל זיין דאס וואס ער שפירט ביי זיך אז ער טוט א זאך וואס איז נישט 100%, אז ס'דא עפעס איינער וואס איז שטערקער, יעדער מענטש האט עס, יעדער מענטש, נאר די פראבלעם, די שאלה איז ער ווייסט וואס ער טוט מיט דעם, וואס זאלסטו טון מיט יענעם געפיל, די גוטע נייעס איז אז דער אייבערשטער האט אונז געזאגט וואס צו טון מיט דעם. דער אייבערשטער האט א מהלך וואס צו טון מיט דעם, ווען מיר וואלטן זיך אויסגעלערנט וואס צו טון מיט דעם, וואלטן מיר נישט געהאט קיין צורך צו שרייען, אדער צו זיין פארווייטיגט, אדער צו טראכטן שוואך וועגן יענעם. נישטא קיין זאך, ביסט נישט פארווייטיגט. אה, איך בין דאך יא פארווייטיגט, ווייל יעדע מאל א נשמה שפירט זייער אומבא'טעמ'ט ווען ער זעט אז יענער גיט זיך אכטונג די אויגן, אז יענער האט אפגעלאזט די ארבעט, ער ווערט פארלוירן. ס'דא תשובה. ווען א מענטש וואלט געוואוסט וויאזוי תשובה ארבעט, וואלט ער פארשטאנען ווי שטארק נישט אפגעפרעגט ער איז. ער וואלט נישט געדארפט יענעם קלאפן. ער וואלט פארשטאנען אז לאמיר זאגן אז איך האב נישט יעצט יענע חומרא, לאמיר זאגן איך מוטשע זיך, ער וואלט געוואוסט וואס צו טראכטן און ווי אזוי צו פארשטיין, לאמיר פארשטיין, ס'איז יא ריכטיג, ס'איז נישט ריכטיג, ס'דא דרגות אין עבודת השם, ער וואלט פארשטאנען אז ער ווערט נישט אויס מענטש, ער ווערט נישט קיין אפגעפרעגטער, אז אז אפילו אויב ער האט ריזיגע עבירות ווערט ער נישט קיין אפגעפרעגטער, נישט אפגעפרעגט, איך בין א איד. ער וואלט געוואוסט אז אפילו די ריזיגע עבירות, מען קען און איך גיי אם ירצה השם תשובה טון, ער ווייסט וואס צו טון. ער פארשטייט אז דער אייבערשטער האט אים ליב מיט זיינע חסרונות, ער פארשטייט אז דער אייבערשטער האט אים ליב מיט זיינע מלחמות, אז דער אייבערשטער גיט אים עזר, קום, זיי פונה צו דער אייבערשטער, זאג פאר דער אייבערשטער דיין ווייטאג, זאג דער רבונו של עולם איך ווייס נישט, איך זע ווי יענער מאכט דאס, איך ווייס נישט וויאזוי יענער שטייט פארטאגס אלע טאג, איך ווייס נישט וויאזוי ער מאכט דאס, אנשטאט ווערן ברוגז און זאגן יענער ווייסט נישט וואס ער טוט, וועסטו זאגן, עס א מענטש וואס איז מצליח צו תשובה טון, האבן א אפענע שפראך מיט רבונו של עולם וועגן זיינע עבירות, האסט עבירות, רעד מיט דיין בורא וואס האט דיר געמאכט א מענטש, דער אייבערשטער האט דיר באשאפן אויף אזא מין וועג דו זאלסט קענען זיך ארויסזען פון די קליפה, יציאת מצרים מיינט דער אייבערשטער האט דיר געמאכט, דיר איבערגעמאכט, ער האט דיר געמאכט א מענטש וואס קיין שום עבירה דארף דיר נישט דערשרעקן אויף א דרגה אז דו זאלסט זיך שפירן בעצבות. קיין שום עבירה נישט. ס'טוט דיר מורא'דיג וויי דאס וואס דאס וואס דער מענטש האט מצער געווען די שכינה. ס'טוט מורא'דיג וויי דאס וואס דו ביסט דערווייטערט געווארן דורך דעם. ס'טוט מורא'דיג וויי אפילו פראבלעמען וואס קומען ארויס צוליב די עבירות. אבער דער שמחה, די נחמה, דער אמת איז אז דער מענטש זאגט צו זיך, אבער ס'איז דא אסאך א שטערקערע זאך, ס'איז ממש א נס דער אייבערשטער האט געמאכט א איד. ס'איז ממש א נס. ווען דער אייבערשטער מאכט מיר נישט קיין איד, האב איך נישט קיין וועג וויאזוי צו פאררעכטן די פראבלעמען. איך האב נישט קיין וועג וויאזוי זיך צוריק צוריק מיישב זיין, איך האב נישט קיין שום מהלך, אזוי דא זעט מען, מען לאכט אויף יענעם, מען ווערט א, איינמאל ס'איז צובראכן איז עס צובראכן, א איד איז א מין מציאות וואס דער אייבערשטער האט אים איבערגעמאכט פון אינעווייניג א אנדערע מערכת, ער קען אלעמאל צוריק קומען צו די רבונו של עולם, ער דארף חרטה האבן שטארק, ער דארף פארשטיין בשעת וואס ער טראכט וועגן זיין חרטה דער אייבערשטער גייט אים צוריק נעמען. ער דארף אלעמאל פארשטיין בשעת זיין חרטה אז ס'איז דא א וועג ווי אזוי דער זאך גייט אים צוברענגען צו העכערס. ס'איז דא א מהלך ווי אזוי די גאנצע טעות וואס איך האב, מיט די ריזיגע הרגל וואס איך האב, גייט מיר צוברענגען צו א העכערע דרגה. זדונות נעשות לזכויות איז איינע פון די יסודות פון א אידישקייט. יסודות אין אידישקייט. דער אייבערשטער האט באשאפן רע, סוף כל סוף פארוואס? כדי דער מענטש זאל קענען שטייגן נאך העכער נאכדעם. ווייל ווען א מענטש טוט תשובה קומט ער צו נאך העכער, דאס איז די יסוד פון זדונות נעשות לזכויות, דער אייבערשטער האט געגעבן תורה ומצוות פאר אידן, האט נישט דער אייבערשטער געמאכט אז ס'זאל ווייניגער רע אויף די וועלט, ניין, זה לעומת זה, ס'איז דא זייער שטארקע רע, אפשר אפילו מער, אבער וואס? אבער די גוטע נייעס איז אז סוף כל סוף נאכדעם וועסטו קענען פארשטיין זאכן אזויפיל בעסער, און זיך מקרב זיין אזויפיל מער, אז דער מענטש וועט מיטנעמען אלע ניצוצות וואס האט נישט געטויגט, און ער קומט נאך צו נאך העכער. מקום שבעלי תשובה עומדים, קומט דאך צו נאך העכער. קדש קומט פאר ורחץ. ווייל אז דו פארשטייסט נישט וואס הייסט זיין א איד, האסט נישט קיין שום מציאות ווי אזוי צו רייניגן דיינע פראבלעמען. ווייל דו פארשטייסט נישט אז דאס האט צו טון מיט דיין מהות אז דו ביסט בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון. אויב דו וועסט אביסל מתבונן זיין אז דו ביסט א אנדערע מין מציאות. און דער אייבערשטער האט באשאפן דומם, צומח, חי, מדבר'ס, און דער אייבערשטער האט באשאפן א איד, דאס האט דער אייבערשטער באשאפן ביי יציאת מצרים. דעמאלטס האט דער אייבערשטער, דעמאלטס איז געשען א נייע בריאת העולם, מ'האט צוגעלייגט עפעס צו די בריאה. ס'איז געווען ביז דעמאלטס א בריאה וואס האט געהאט פיר זאכן, און בשעת יציאת די נאכט האט דער אייבערשטער באשאפן נאך א דרגה צו די בריאה, ס'איז דא נאך א דרגה העכער, און דאס איז געשען דעמאלטס, און דאס זאגט דער אור החיים הקדוש פאסירט אלע פסח ביינאכט מיט מיר, ס'פאסירט יעצט מיט מיר, די שמחה איז עד לשמים, די שמחה אבער אלע כל זה הכנס, אלע פראבלעמען, אלע היסטאריעס, אלע עבירות, אלע חסרונות, כל זה הכנס האט דער אייבערשטער אונז געגעבן א מהלך ווי אזוי מען קען אלעס נוצן צו גיין. יעצט אפילו פאר דער מענטש ווייסט אלע כללים פון תשובה, ווייסט דער מענטש אבער אז איין זאך ווייס איך שוין קלאר, דער פרט פון תשובה, אז זאל בעטן די רבונו של עולם זאל מיר העלפן תשובה טון, און זאל מיר עפענען דעם וועג און עפענען די אויגן, דאס ווייס ער שוין יעצט. איינע פון די עיקרי התשובה איז דער תפילה מעומק הלב. דאס דאווענט דער מענטש, ער זאגט אייבערשטער העלף מיר איך זאל מצליח זיין צו תשובה טון, תשובה שלימה, מצליח זיין צו איבערקערן די גאנצע מעשה פאר פאר א דרגה אין הבנה, דאס איז די אנהייב, יעצט קענסטו רעדן, יעצט קענסטו כרפס איז טריסקער מגיד זאגט עבודת המידות, מיר האפן בסייעתא דשמיא צו גיין ווייטער, ס'דא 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 מגיד, ס'דא די כח הדיבור וואס קען, אבער דו מוזט ערשט דארפסט וויסן ווער דו ביסט, דו ווייסט ווער דו ביסט, קום אריין אינעווייניג, יעצט קען מען גיין, יעצט גייט א עבודה פון דעם סדר. דער בחר בנו מכל העמים איז פשוט מגלה געווען די מציאות פון די מענטשן, די תוצאה פון קדש איז אז ס'קען זיין אז מ'קען זיך ארום וואשן, ווען נישט איז נישט דא אזא מין אזא מין מציאות, יעצט קען ער טאנצן און שפרינגען פון דעם, פון דעם מין מציאות. יא, געבן אביסל ליתן רווח, רבי חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך חייבן להם תורה ומצוות שנאמר, למדני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.